Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office como un milking cow ya. Esta palabra larga el chairman del Committee on Disaster and Relief Services na Konseho Lokal, Konsehal Mike Alabar, kontra na ZCDRRMO, siguiendo na issue relatado na compra del accelerograph y otro pa mga equipo que ya puede comprar el mencionó oficina, pero queda controversial por causa na presyo de este como el nebulizer y mga pink tents. Si acorda del pasado regular session del Consejo, yaman sponsor resolution si Konsehal Alabar para man postpone el bidding na compra del accelerograph por el razón que hindi con este ta necesita este tiempo de pandemia, pero ya salía lang que sorpresa después puede saber del Desyembre 3 kay aquel mismo día pa lang ya puede someter la oficina del Sangguniang Secretary el resolution que atrasaw ya por causa el schedule del bidding ya se del Desyembre 2 pa. El mencionado resolución de Alabar yaman certify pa sigun urgent, pero no hay con este dale prioridad el oficina del Sangguniang Panlungsod Sangguniang Secretary Attorney Kenneth Vincent Beldua. I-media mo! Definitely, partner Ray, partner Hill, no, amos di atong objeto ara na conscience block, no, especially con este oficina de la CDRMO kay yo personalmente tamira yo con este como milking cow del No. atong syudad de Zamboanga. No. Por eso gani tantutugat kita con este every item. Si hay cosa con procure, si hay cosa li tapasa adentro, ya ha sido con este como dinio personal advocacy kasi kaya kita we only want what is best for Zamboanga, pero este cosa ta sucede ara, this is not the best, no. Naku, saya, no? This is the worst, this is the worst, no. El cosa ta pasan sina sabi man sila, City Hall is fully aware that kaya gani kita man kita ko na accelerograph for 2021 budget. And pero nung yan proceed pa sila siyempre kung the previous five units. Railroaded, alam mo sila. It only shows that the intention para man-procure con este and dubious kayo. Por ejemplo, kita ang palabra, este ba pang Christmas ganda di ila or cosa ba? I-media mo! Cuando yaman follow-up asigun si Alavar na opisina de Attorney Kenneth Vincent Beldua, si por qué puede olvidar man transmit el resolution, manada sigun este razón niya dale, que hindi tamira si Alavar, válido. I-media mo! Pregunta kita ko ng city secretary di ato, manada sila rason niya dale kay accordingly kay ta prepara daw con el budget, ya puede olvida con el este resolution na transmit. So mucho mga flimsy reasons, no, hindi acceptable tumigo. Ya sucede gani. Bueno, era si una vez lang este ya sucede, no, si acorda to previous times naman aquel di Councilor Monsi andale imbita, no, ay tamen send out el mga invitations. So tsene mga lapses ang sina alina City Council ta sucede. So bien umalin el estado si Ansina class mga resolution, so tsene mga previous at mga papeles di aton, tatsene ang sina problema. I-media mo! Por causa na cosa e sucede, tadeha lang asigun si Alavar na mano del alcalde Maria Isabel Ben Climaco Salazar, el desisyon si cosa aksyon ay ase. I-media mo! Si, yes, sabi kita, tsene winner, no? Tsene kanya pwede man award. Ah, yan award, ya. Si. So, Kore gad, no? Tadeha, si Ben Kore kayo. Kore gayod. Laman, tadeha kita sa mano del diaton alcalde, pero tsene kita reiteration of our previous resolution. Kay amo gani, no, tsene pa man el alcalde di aton 30 days para time period, no, alin in the bidding process si man award o hindi. So por eso tadeha kita sa mano del di aton alcalde and tadeha yuste, no, straightforward tadeha yung este mano del di aton alcalde to decide once and for all si conforme bale ta sucede este klase mga sitwasyon alsina. Kay knowing fully well ya larga palabra de aton alcalde hindi neta partisipa na alsina klase mga sitwasyon. So sa diha yung mano del de aton alcalde to make that decision. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.